ma ei oska öelda, eks see on omaette feeling täitsa, et juukse rajal on kindlasti täitsa kui teismoodi, on nii lühike ja pehme lumi, et see on nauditse sõitu, et annab sulle andeks vigu. Ei, väga hästi on läinud selles mõttes, et noh, lund on, kelk on, miks mitte, noh, huvi on. Muidu, ei, nagu rada on pinge ja nii palju kui seda lund on, nii palju on, ja kes selles sägel, auk läheb, raske, väsind olen kogu aeg. Alustas esimese võistluse tegin vist 2011 äkki ja põhimõtteliselt polnud enne kordagi trennis käinud, isa murdis kannaluu ja ütles, et davai, et mine proovi minu eest ja läksingi. Enam vähem, välja arvatud paar kukkumist. Ei, muidu oli normaalne, jah. Lõpus ei jõudu nagu isegi üle veel. No ei olnud enam, vaata kuskil keerata, haakumist ei olnud. Jää oli ja kõik oli nii pudru, et käis tühja, vaata lühike. Suured, esialgu Eesti, siis Euroopa, siis kogu maailm. Et ikkagi pürgiks sinna USA Snowgrassi poolega, kui sponsorid taha saab, aga ma ei usun. Siukse sõidu stiiliga nagu ma ei usun, et keegi nagu... No ikka. Selles võttes, et kui sa vaatad siin ümberringi, et no, et siin nagu autode järgi on see nagu Kempi auto näitus, et selles võttes, et päris uhked pillid on kohal, et siit võib leida. Mina võtaks hästi kokku, sest see aasta oli esimene võistlus ja klausudel, siis treenis ma pole seas ka käinud kordagi raja peal. Seal Open Classi neljas koht tuli kokkuvõtteks. Olen ise väga raul sellega. Rada oli tasemel täitsa. Kui see pehme lume seas on ikka oma, et teema sõita. Savni motokrossi inimesed said jälle kokku ja minu arust tänu ühel inimesel. Müts maha Juhan Kärsoni ees. Suured tänud talle.